Ia, e toe faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu i le tatou alaleo o le Samoa Famoe i Samoa nei, faapea foi i luga o upega o fesootaiga i le tatou online streaming, faapea foi le maimoa mai i luga o upega o fesootaiga. Ia, faatalofa atu foi i le tatou polokalame masani o le feiloaiga i vaiaso taitasi ma le Taitai o le tatou atunuu, le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Ia, o lenei vaiaso lau Afioga ua fai lava sina matau atu e louloua le tau. Ae pei o le aso ananafi lea na faataunuu ai se tasi o sauniga foi ua leva foi na loma, atoa foi le masina o loma le fuafuaga lea aua le tuuina atu o le pine aloaia lea mo se tasi foi o alo tamaitai o le tatou le pine muamua o le Olympic. Ae pei e faaletoatele nisi, tele foi nisi o lo o sa fia auai, ae pei ua vave tele le faiga o le sauniga ananafi. Ou te le o iloa pe pe sa toatele nisi sa auai. E i ai le tulaga ese o le sauniga, pei o le tulaga ese lava maoae o le mea lenei. O le kolu o Olympic. Lenei faatoa logo mai tatou. O le manaia foi o le mea o le uma, o le uma loa fai suesuega, fai ma le iuga. A o le kolu o Olympic e Saina, Hong Kong, Rio. A o lea faatoa logo mai ua maua suesuega e tamaitai lea na malo i le penisiliva sa le tatau ona maua. O le ala lena lea na ala ai ona fai lau tautalaga ananafi. Ia aua o tatou vaega ia o latou na e tuuo nei i o, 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 a, talatalanoa ma pulega o le Olympic. E leai lava se isi o latou na tau mafaufau i lena mea. A, vave fai le iuga, ona tauaao lea o le pine e taaloga nei o le Olympic. Fai lava se sauniga faapitoa, ona tauaao lea o pine ia i latou nei ua tele Olympic a o lea faatoa maua mulimuli le mea e sa tatau ona latou mauaina pine. A o le mea lea o le tatou teitei lava ua tau mai, ia se i malaga mai foi se isi e sau e aumai le pine. Lafo mai i le veli. A o le mea lea, e ese le le mamalu o le mea. O le ala lena lea na ala ai ona ou tau fai si ou si ou le fiafia i le tatou Faalapotopotoga. Ia te au ia e pei e fai lava si fai mea tulafono. Matua fai mea tulafono. Ia au e Faalapotopotoga lea a le lalolagi. A o mea la na sa tatau ona fesootai atu le aualii i o. Tulaga la lena, afai foi e faaalia toatele, ia aua o upu lava na. Ae ou te lagona le tasi lena mea, o le manaia foi o le mea o le uma mai loa, ia omai uma tagata o la e fiafia. A o le uma lenei ae sau le tala, i le tala ia i le mea na maua, pei e na tatou maua ai le mea lea, o mea o aiga aiga fualaau faasaina lea ua sao ai tatou i totonu, ae nofo la ma e mafaufau i ai. O le matua faavalevalea lava o le o le auala na uia e le Faalapotopotoga lea a le lalolagi. Ia tatau lava ona fai taualoa aloaia le sauniga. Ma se i sau se isi o latou, aumai le pine ma auai i i. A o le logo mai o au me faamolemole e manaia pe a fai se sauniga e aloaia ma auai le Malo. Ia o le mea la lena lea na ala ai ona tutu i luma i o. ma fai upu. Faapea lea foi sa tulai mai Niu Sila, peitai o le pine auro, o lea foi sa moa i le tamaitai lea, lea fai ma latou ambasa o tamaitai Tonga foi lea i Niu Sila, le togi pulu mamafa foi lea. Ae pei o lea la tau faatusa mai a tatou, ae manaia lou finagalo le tatau lava ona tau aao i totonu o taaloga ia pe a. Tau aao totonu o taaloga. Aemaise lava e le o se pine auro le tatou pine o le pine siliva. Pei la e foliga mai e fai lava nei mea, ae pei e faaletaua. Ai o le mea lea ua faapea ai ona fai mai tatou ona o le e le o se pine auro. Faapea i se tulaga foi lea e mafai ai ona taunai atu e le Malo, aemaise ala atu i tatou Matagaluega o Taaloga, ia ma le tatou Faalapotopotoga lea o le SASNOL, aemaise a tatou pe laitiiti. E te iloa foi le mea faapea, e ilitaka tele Faalapotopotoga ia aafia i polokiki. Polokiki, oh. E ilitaka tele. E pau lava le mea e a foi o mo mea o Faalapotopotoga ia e latou paga palefeagai lea. Le alaga lea na agai tonu i ai au upu i le uli. Ia aua o lea foi, le isi tulaga fou lea e le i leva nei, 3 vaiaso talu ai, lea foi ua i ai le vaega lea o, i le taaloga lea o siisiiga ua mamafa, o latou foi sa tama tama lea ua liliu faateine. Ia tasi lena mea faavalevalea. E le mafai ona tauva ia ni teine mo ni tama. E fai lava si masomasoa tea. Ia a o lenei foi, e se fai lava ma le le popole. Ia, ae ou te le o faalogo atu lava malosi le leo. Malosi se tatou faitioga. E pei o lea o lo o i ai lava talanoa foi le aso ananafi, lea foi sa tau out se tasi o tupe, 25,000 se tamaitai, ia tamaitai o Ele Opeloge. Ae pei o lo o i ai faitioga lenei pe sa tatau ona i ai se meaalofa a le tatou Malo. E le mafai ona faia e le Malo se mea foi lea o le tu i luma tu i tua, tu i luma tu i tua, na o mea a tamaiti. O mea na e fai e tamaiti. A ua uma lava ona faasalalau e le Malo ia ana faiga faavae. Faatulaga ai pine auro, 100,000. Ia pine auro i lea mea, 70,000. Pine auro i lea, na o pine auro. E i ai le mafuaaga. E le i faapea e avatua mea ia, ia e alu e te tauva tuu uma i ai lou malosi, ina ia maua ia le fua taualuga. O le fua taualuga o le mea o le pine auro. Ae le o le alu atu e avatu se taui e a foi i se lona uiga la, a maua loa le pine siliva, o le a la le mea e toe ai e tauva i le pine auro? A faapea loa le lava lea ua maua si au mea, ia loa e tafao. E la la le faalogo atu a le atunuu, na ona oo lava ua maua le pine siliva e faalogo atu, valaau mai ave mai, o le lea ua le fia sau la ua alu tafao. Na o mea mataga mea e maua ai. E pei o mea na, ko i ngā manatu faatamaitiiti ia e tupu nei. E lea o sa tatau ona ave, e le mafai ona faia e le Malo se mea faapena. Lea ua uma ona faataoto atu ia faiga faavae a le Malo. E mea e le fesuisuiai faapena o le a taeao, fai mai, ia, fai se mea, fai le isi taaloga, aumai o le pine apo mea. E tatau foi ona ave se tupe pine apo mea. Ia, ae manatu lelei ia, ae mafaufau lelei i tagata ia e faia ia ituaiga faaupuga ia. Manatunatu lelei ai i ituaiga tagata e faia faaupuga. Ona iloa ai lea i ina, o mea o tagata e manatu faatautala. O le tulaga lena, e le o i inei ia Tuivalea, o le tafao lava o lea fai mai e tatau ona fai le a, tatau ona fai, e tiga ona valea le a foi le upu ae. O le tulaga la lena, e faamaimau fua le manatu o le Malo e tali atu ai mo mea o tagata faapea. Aua lea foi sa i ai le tamaitai lea o Ele ma lona uso ma lona tuagane lea sa manumalo i le Pine Auro i le Commonwealth i le Ko ia mo o le iloa pe ko ia 100,000 le latou tupe. Sa maua foi le latou totogi mai le Malo. Malo faafetai. Ia, ta see atu ia i le isi taaloga i le sa ta talanoa foi talu ai i le tulaga lea o le silasila foi a le Malo pe mata e ono tuuina atu se tatou fesoasoani e tusa o le talosaga foi a latou nei o lo o faamaopoopoa le fusuaga lea a le alo lea o le tatou atunuu ia Lupe Soliai Joseph Parker. Ua i ai se taatiaga lau Afioga i le faaiuga i lea mataupu? O le o le taua o le fusuaga lenei, ona o le taimi muamua lea lea o le a puipui ai le fusi a le lalolagi. E mea la lena e taua tele ai i le vaega lenei e latou te faafoea fusuaga, fusuaga a Joseph Parker. O le mea la latou, o le puipuiga muamua lea, e le manao ai e fai se isi mea, e manao ai e fai Niu Sila. O le taua o le mea lea, e taua i le vaai mai foi lea Joseph Parker i le paki atu o tagata. Ia, ma o tagata foi e filifili, o tagata e latou te faia iuga lelei. Ae a fai loa i tua atu o latou ia, e faale-talitonu tele e faapena ona faatino ia taaloga i fafo atu o Niu Sila. Mafuaaga la lena lea sa taumafai ai ia si vaega lea e sue lava se tupe e fai e Niu Sila. Ae te iloa la ua alu atu le faaaliga a Niu Sila, e le talia e Niu Sila le le pemita e faataga ai le faiaoga a le tama lea o Fiu. A o le faiaoga o lona tama. A o le mafuaaga, leaga o lea na solitulafono le isi Tulafono matuia, la e fai mai le Tulafono ia teena le se visa e ave i ai. Ia, o le ala lena lea na manatu loa e fai mai Samoa. Ia, a fai mai la Samoa, e fai la se tele o le tupe e ano e moomia. Ia, lea la ua aumai loa mai loa le matou talanoa. Ona manatu lea e fai lava se tele tele o tupe, ae puupuu le taimi na logo mai tatou. Na ave lava la i ai le finagalo o le Kapeneta e faatumau pea le matou fesoasoani e pei o le mea talu ai. Ae ua fai lava si vave aua o lau faalogo atu, afai e pei ona fuafua, e le lava ia faletalimalo. Aua o tagata ia o le a omai, o le anoano e mai Peretania o Amerika o Europa. E le taitai lava faletalimalo a tatou. O lona uiga la e tatau ona aumai se vaa. Ae fua foi la i le tele o tapenaga e fai nei, o le matua tele ia. E la o le mea la lena lea na tulai ai se manatu e lelei ona taatia ia mo le lumanai. Ae mo le taimi nei, o le a avatu pea le lagolago a Samoa ae faatulaga i le fesoasoani pei foi ona avatu talu ai. A o le a faapena foi ona tatala mai le avanoa faaalu ai faasalalauga ina ia maua e Samoa le faalauiloa i le atunuu, i atunuu o le lalolagi, ina ia toatele ai foi tagata asiasi maimoa mai Samoa. O le mea lena lea o le a fai. Tele lava la faamanuiaga e ono maua foi i Samoa. Tele lava faamanuiaga. Malo faafetai. Ua maoti lava la le fuafuaga a le Malo e tusa o le fesoasoani la mo le fusuaga lea. Sa fai nei faaiuga. Malo faafetai. E tasi atu i le isi taaloga lea foi i Samoa mai nei faapea e ono toe taaalo le tatou Manu Samoa ma le Olopeleki e Niu Sila i se taimi lata mai ai. E tapatapa mai lena e le All Black. fai lava ona taaalo, ona avanoa le Matu Samoa. Se latou taaloga. Sina latou popoga foi lea. Tapena ai le All Black i au ia e taunuu mai i Niu Sila. O le gaugau o le All Black ia lava ana taaloga. O le mea lea o le taalo. Ia lava au taaloga e oo atu ai i le taimi e te taalo ai ua e tapena. Lava tapena, ou te le iloa pe matou pe 94. Lea na o ai le Manu Samoa. Taamilo mai loa i au tetele foi i tua. Pigi ma lea, pigi ma lea, pigi ma lea, pigi ma lea. E oo ane la i le taimi na taaalo ai ma le All Blacks, ua tapena tatou. Lea la na matua maoae. O le taaloga lena lea e le mafai ona galo e le All Black. Na matua talau mai le All Black i fafo. Ua taetae ulu. E le mafai ona galo e le All Black i le taaloga lena. O i ina faatoa malamalama ai ia le All Black i le taalo taalo ai le tama taalo Samoa. A oo lava i le taimi e matua atoa ai lana taalo e le foia se mea. Ia, ma o le toe taimi foi lena na faataga ai e le All Black le tatou au e toe taalo, toe taalo ma ni au i tua e tapena mai ai. O le mea lea ua tupu, na ona fai mai lava o tama, tatou taalo. Ia, e le matua leai lava ma se au e aumai e tatou te tapena ai. Ia, e tatou atu foi lele i totonu e faaleolava le tapenaga, ia vali tatou e le All Black. Ia, ae pau lava la le mea lea o le vali o tatou, vali. A o le mea lea tatou te o ai, aua tatou te popole fua i lena mea. Po o le faiaiga po o le a, a ia maua le avanoa. O le mea lena e taua. Ua faamautu la se e ono fai mai nei pe o la foi fai i Niu Sila? E fai Niu Sila. O le isi lava tulaga e le malosi tulaga tau tupe a tatou. O le ala nei ona faaauau pea taaloga o nai seleni ia avatu e le Malo ma faalapotopotoga. A o le mo le mea o le agaga o tagata laulauvavale, ae leai lava ma se tupe fesoasoani o aumai. A lea nei a le liliu atu nei ia le Kapeneta ma faalapotopotoga e le mafai ona fai taaloga. Tatou talia taaloga e fai mai a tatou Aukilani ma le Reds ia ma Wales faapea foi ma le isi taaloga le la fai mai i Samoa nei. Pei o le vaitaimi tonu lava lea o le tutoatasi sa talatalanoa ai foi talu ai, ua mautu se tatou polokalame o le tutoatasi ma le. Ua ready. Masalo e le o toe mamao ona faasalalau foi lea. E faamoemoe e malaga mai foi Bill English o le lana uluai asiasiga lea. A ua mautu le nofoaga e fai ai, aua o lea ua matau atu pei o le a ave i le vaega foi lea o Malo Faatasi le vaega lea e masani ona fai ai tatou sisigafua i le Tuanai Malu. O le a sisi ai luma i i. Fai luma o le. I luma i i le tatou fua. E mafai ona ave i o i le paka. Ia a i ai foi la le faaetietiega la le la fai taaloga faava-o-Malo, ia aua ne i solia le paka. Ia o le fuafuaga lena e tasi le aso. Lea ua soo atu lava o le vaiaso lena soo atu loa ma taaloga lea o le a fai mai i le taaloga lakapi. A. Tulaga lena. O le aso nei foi la matau atu ua toe faaila lau taleni lau Afioga i le tulaga lea o le taofia. O se tasi lea o atinae fou foi ae ese le matagofie lea ua tulai mai pei ona tatala i le aso ananafi. Ou te ave lava lau faamalo i le Afioga ia Puatagaloa Ankeli. O le o masini ia la ua i tua, ua mafai ai ona fai mo mea o ukulele. Fai atu i Samoa, ona ou tilotilo foi lea ananafi. O ukulele na e, o tau o le isi ukulele lena ua manaia, 500 600 tala i le ukulele. Ia, e taulia tele nei o vaa foi ia turisi. O le isi lena oloa a Samoa, o le gaosiga o ukulele, ia masalo e uma le ukulele, soso ane ma kitā. O le a fausia ai. Ou te faamalo lava foi. Ia, sa tata ai foi ia lelei. ia le kalegi Tuatagaloa. Sa matou eva ai ananafi. Ia ma toe tautau ai foi se koga foi lea Sione Aleki. Ia te au lava ia le faatulagaga a le lalolagi masalo e leai se ukulele e pei o Sione Aleki. Ae ia na tataea foi e ui lava ua taei le leo, ae sa tau toe polesi ai ananafi. Ia nai leo. Ia ua iloa foi e pei o le musika foi a tatou, soft music. Ituaiga musika foi lele e te usua loa, amata loa ona tautuli momoe ma fia momoe ia le au faalauluulu i le manaia o le sauga o le leo. Pei le leo foi lele faamoepepe, a e usua loa e oo lava i tamai pepe ua momoe uma atu ai lava. A o ituaiga musika la lea e maua nei i Samoa i le taimi nei, e te faalogo atu ua sau lea pese. Na o le pau lava upu la e, oi, na o le pau lava mea la e i Samoa o upu. Ae faalogo atu o le fatu o le pese a Elvis Presley la e fatu mai ai. E faalogo atu o le fatu o le fati a. Ia, o isi pese, a le pese foi le ai Nusami, a. Ae faalogo foi, la foi ua fati mai ai isi pese, a. O le mea la lea e tupu ia Samoa, o le tele o le mau kopi, o le au kopi fatu pese ia e i ai. Kopi ane le pese a lea, kopi ane le pese a lea, kopi ane le pese a lea. A o pese pito sili ona faavalevalea lea i ai. O pese le au mea uli foi lea le atu Karipe. Lea ua faavalevalea atu ai lava ma tatou. E le usua ia upu, ae tautala. Ia ae faalogo atu lava, o le alu o le tautala ia, e pei se tauloto foi lele e te taumafai e faakopikope. Ia, e te maua atu isi upu, o le matua faavalevalea lava upu. E le a le seli na sau mimita mai e aumai lana ipu maloloa i le tauvaga i Niu Sila. Ia ua maola i ai lau lau faamalo, aua sa nofo i le mea la e te nofo ai. Ua maoa i ai lau faamalo. Ou fesili atu loa i ai, o le a la le... Aua foi e tofu lava musika ma mea o, ma le faalupega. E pei o musika foi e classical music. Ia, e i ai foi la musika e slow. Ia, e i ai foi la le musika e jazz, e kopikope. O au la lea o tau mafaufau po o le mea e classical musicale. Aemaise lea i le ese. A lea, kau kau, a kau mai loa. Kau le rap. Le rap, rap music. O le le mea. O le musika o pito sili na ko ingo ingo ia. A ko vave loa tuli ia oe, ua leva ona tuli ia oe fofo. A le mea la lena o lea e tupu nei, e ki atu loa le TV a ou vaai atu ua sau le rap music. Kape, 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 kape le mea. Ua ki, ua ki gafea la. O le tulaga la lena o le o ituaiga musika ia e, a o le mea ia sa ou fiafia tele i ai i lenei aso la. A lea ua matau atu la e o se pese lea i le vaitaimi lea o outou o le fitusi, a lea foi sa e toe musuia. E le, o le pese lena e ala ona ou usua ia le pese lena o le fitusi. I le iloa po o ai na fatua. E toe faamanatu ai, faamanatu ai lou inoino o le tagata na faia lenei mea o le afitusi Samoa, Sivafi. Le na o le mumu ai o sa fai lou tamai ava i taimi na. Oe, Se na ona kuku atu lava tau faisau alo i afi e kape atu. Ia ona ou fealuai mu ai lava lea. Na le pau o le mea o le o le a foi o le lupea ai o lau ava i le taimi lena. E ala la ona ou sua le pese, o le faamanatu ai o le o le afi tusi na ou te le iloa o ai le vale na nofo mua ma fai lenei ituaiga afi tusi faapea. Le ala lena ou te pese ai, ou te pese ai le afi tusi. A o pese ai ou te fiafia i ai, pese la na e a foi e soft music. Pe ana e silafia foi i aso o tatou talavou. Pei o nai mea na e te tua i ai. Ae alu alu loa ua e lonely. Na nofo loa lea ma e miki. E miki solo lava po o ai ia se faalauluumi na e makamaka i ai. Ia na e sau loa la ea e ta le ukulele, ta le kitala ma e miki. O lea e nofo i ou autafa. Ia pei la o mea faapena, alu alu loa le mea foi i aso o tatou talavou, ua maua se faalauluumi. Ia o le a la le mea e toe maumau ai le taimi e toe ta ai loa le pese ua lava lena. Le taimi la lenei, ua pei ua toe oso mai le toe fia tātā pese. E toe faamanatu ai aso, aso talavou. Aua pei o le tulaga lena, o lona uiga e le toe maua le soifuaga lena pei ona i ai lau Afioga. E matua le toe maua. Leaga ua leaga atoa le musika a Samoa, ae talosia la o le atinae lena tua Tagaloa o le a toe fafagu mai ai ukulele, O le kitala ma le fatuina o pese. E matua foi se tama ua toe o ia. E foi lele ua leva ona maliu si ona faletua. Ia, e le iloa po o le mai lava la lena e tasi la lea ua lavea ai nei, ia se tama. O le toe tātā o le o le a foi o le o le ukulele. Atonu e toe maua ai sina loomatua e a foi e faufautua ia te ia i le ituaiga matua lea ua i ai aua e toe pau lava le mea la e te iloa ai le e foliga talavou. Ia a se alii foi ua matua leai lava ma se laulu e toe pipii ai. Ua alu atu lava le malosi ia, ua sau lava le matua ia. Ae le tuai la lou miki, lou miki, ma e faapea ane, ia, lea la a ou sua le pese lea, e faapei lava ona ou sua, lea faatoa 18 ou tausaga. Ia. Le mea la e manaia mo mea o le mafaufau foi lea, o le mafaufau e le manofonofo, mafaufau e miki soo. A alu alu lava vaai mai tagata e ese le mea la ua pei ua la e te vaai mai la e pei o la e la e te la e te opeopea. Ia o taimi lena la e te miki. Ae o le taimi pito sili lena ona manaia e apa atu loa i le ukulele. Ka. Ia po o lou apa atu loa i le kikala, igi loa le ituaiga igi foi lele, igi masani a tatou. E te, e lelei lau igi. Lolo, e lelei foi sau. O le tulaga lena lea ua fesili atu ai ona o lau matau ua matua afaina i se tulaga faaletonu musika Samoa. Ia atonu e lelei foi le atinae lea i se afioga ia Tuatagaloa e toe fafagu ai tatou pese ia pei ona. O le mea lena lea ou te fiafia ai, fiafia ia Tuatagaloa. Ona ua sau foi le matua ia, ua, ua, ua kula lona lauao. Ia, o le a tele ai lona taimi e miki ai, ia ma toe lalaga ai atinae ia mo le augatupulaga lalovaoa. Aua a oo nei ina toatele mai turisi i totonu o Samoa, o mea ia e fia faalogo i ai turisi, o mea o musika. A o le mea la o le musika foi lele lea e tātā i o i le i le i le i Faleolo, e savali mai le turisi, ae faalogo mai ua alu atu le igiigi a tatou, a le tamai string, string band, ae faalogo mai e tuitui atu tui i tua ma le mea o le o le selo. Ae tilotilo mai i le selo. O le mea o le o le o le kinikaloge la ia po o le po o le plastic paelo la e la e i i koe a e matua 100% le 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 alu atu le leo. E leai ma se paua. Ia, pei e manaia foi ia musika toe tepa foi i tua e faaiu ai le ta polokalame i lenei vaiaso lau Afioga. Salo e e a foi e o le mea lea e tatau ona toe faaogaina. Ina ua avea au ma Minisita Turisi, e manatua foi polokalame o le vaiaso o Teuila. Sa ogatotonu ai musika, musika ia o viiviiga ma tapuaiga. E i ai le taimi na alu alu alu, ona fai lea o tauvaga foi o le music extravaganza. O le agaga atoa, toe faaolaola a tatou musika, ona lafo atu loa lea ia i latou o le aufai musika, e o latou e e a foi, e faaolaola. E pei foi ona amata mea ai le teuila i le mea lea o tauvaga o faigafaiva. Ia na amata mea ai foi ia tatou turisi. Ia ona lafo foi lea faaauau e le e latou o le au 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 fa le au fagota. O le mea foi lena lea na amata mea ai turisi i le polokalame lea, ina ia una'i le tatou atunuu e fiafia i le mea lea o le kilikili palagi. O i foi la e teuila, lea na faaoso ai ia tauvaga o kilikili palagi ma kilikili Samoa ae faalupe o le fetauiga champs of the champs. O siamupini i le kilikili Samoa ma le siamupini i le kilikili palagi. A o tua atu o mea na, o lea sa gaga atu ai ma ma lou foi manao ia una'i le kilikili palagi e maua ai tupe a tatou fanau. Ae matua tape lipi i le kilikili Samoa, na o le tafafao vale o tagata e le se aoga, e le se mea maua ai. Ia lea la ua alu malosi le kilikili palagi, ae na amata mea mai ai foi le teuila. A o le isi la mea foi, lea foi sa tutusa ma teuila, o le mea o tauvaga tausala. Le malosi lava le alu o tauvaga tausala. Amata mea ai foi i le teuila ia le tauvaga foi lea o le faaaulelei o nuu i le faamama o aai ma o i foi la le teuila na amata mea atu ai. Ia faafetai i lau Afioga, ua mamao foi i tua lou saunoaga e tusa ai foi o le silasila ma polokalame ia ma fuafuaga mamao a le Malo. Ae faafetai tele mo le avanoa i lenei vaiaso ma le talatalanoaga e tusa ai foi o fuafuaga ma nisi o tulaga o lo o tulai mai i le tatou atunuu i lenei foi vaiaso o lo o gafa ma lau Afioga. Ia mo le silasila a le tatou atunuu ma le faafofoga mai foi. Tala soifua se i lauia le vaiaso fou, a o le taimi nei, ia faasoifua ia.